Аԥснытәи амилаҭтә шьапылампылтә команда аԥшәмацәа Аҩадатәи Кипраа иреиндаҭлон агәыԥ А иаднакыло аҵыхәтәантәи аиԥылараҟны. Уи Гиузелиурт астадион аҿы имҩаԥган. Аҩадатәи Кипраа ркоманда имаҷымкәа атурнирқәеи ачемпионатқәеи рҟны ахьӡ ӡырнагахьеит, аха Канифа иалахәуп ҩынтәны сынтәа. Раԥхьаӡа акәны урҭ Аԥсны имҩаԥгаз адунеи ачемпионат иалахәын, иагьааныркылеит ахԥатәи аҭыԥ. Ражәақәа рыла, ргәы иҭоуп рыԥсадгьыл гәакьаҟны 2010 шықәсазы ирзынамыгӡаз аиааира уажәы агара. Аицлабра актәи азбжа аҩ-командак имыццакӡакәа изцыхәмаруа рҟазшьақәа ҭырҵаауан уҳәар алшоит. Иҟан алшарақәа ампыл аҭаршәразы, аха иааныркылон. Иазгәаҭатәуп аԥсуа мбахьчаҩ Инал Қацәба уаанӡатәи ахәмарраҟны ааха маҷ шиоуз, убри аҟынтә азыҟаҵаҩ амбахь днаишьҭит Очамчыратәи Ерцахә ахәмарҩы Ҭемыр Ешба. 0:0 ҳәа аҩ-командак ԥсшьара ицоит. Ахәмарра иахәаԥшырц имҩахыҵит Кипр инхо абаза жәларқәа еидызкыло адиаспора. Уи ахада хылҵшьҭрала ауаԥсоуп, иаҳзеиҭеиҳәеит аҵара рҵарц Аԥснытәи иаауа аҿар еснагь авагылара шрырҭо, насгьы иалыркааит аԥсуа команда ари ачемпионат аҿы аҳаракыра. Хочу узнать, как вы живёте в Кавказе, в Осетии, в Абхазии и так и другой, в кавказских странах. И вы посмотрели, как мы в Кипре, кавказцы, живут. Для кавказцев, которые в Осетии, в Абхазии, которые живут кавказцам, когда они придут в Кипр учиться, я буду лично сам контролировать этот университет и буду помогать. Я болею за Кавказ, конечно. Но смотри, я смотрел ещё пару игр, вот, Абхазии, смотрю, хорошо играет. Насчёт матча, кавказцы, они жигиты. Они, конечно, лучше играют, чем киприоты. Аҩбатәи азбжа аан ҳахәмарҩцәа еиҳа рыҽдырццакит, лассы-лассы ампыл аҭаршәразы аҭагылазаашьақәа аԥырҵон, аха ус шакәызгьы, еиҭах арыла 0:0 ҳәа ахәмарра хыркәшан. Аиндаҭлара иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа хынтәны далыркаауеит аԥсуа команда алахәыла. Раԥхьа уи амбахьчаҩ Инал Қацәба иакәын, анаҩс ҩымпылк ҭазыршәыз Анатоли Семионов. Уажәтәи ахәмарраҟны далыркааит амбахьчаҩ Ҭемыр Ешба. Ну, мы настраивались, старались, все молодцы. Настрой был боевой. Вот, показали результат. На самом деле, очень понравился матч, как все игроки сыграли. Дай бог, чтоб дальше вот так же продолжали. И будем продолжать. Мы приехали победить. Аԥсуа команда ашьапылампыласыҩцәа агәыԥ иалҵит. Аҩбатәи аҭыԥ аҟны игылоуп аԥшәмацәа рнаҩс. Уажәазы еишьҭаргыланы хыхәмаррак мҩаԥызгаз ашьапылампыласыҩцәа рзы ари лҵшәа бзиоуп. Ахәмарра анаҩс абаза жәларқәа рдиаспора ахьӡала ҳкоманда аҳамҭа анашьан. Ныҳәак иаҳзаҩызахеит аиашьаратә жәларқәа реиԥылара. Минуҭқәак рнаҩс адәаҿы кәашарахеит. Амилаҭ команда азыҟаҵаҩ хада Беслан Аџьынџьал иаҳзеиҭеиҳәеит арԥарацәа рыхәмарра шидикылаз, раԥхьатәи ршьаҿақәа зеиԥшрахо атәы иҳәеит. Эти поздравления должны принимать не только футболисты и тренеры, но и вся наша республика. Огромное всем спасибо за поддержку. Ту задачу минимум, которую мы перед собой поставили, мы выполнили. Идём дальше к поставленной цели. Выражаясь футбольным термином, мы пытались засушить игру, но как получилось, так получилось. Сегодня во главу угла мы ставили не зрелищность, мы ставили результат. Это приятно, что мы берём в каждой игре приз лучшему игроку, плюс в нашу копилку. Афинал бжаҟны аԥсуа милаҭ шьапылампылтә команда Паданиа иацыхәмарран иҟоуп. Иазгәаҭатәуп урҭ иахьазы Европа ишачемпионцәоу. Асҭанда Оҭырԥҳа, Роберт Ламиа, Аҩадатәи Кипр.